Потом я что-то настолько не поверил в себя, что расслабился. Попробуй сделать, пожалуйста. Никит, я думаю, как только я попробую, Рано овдовею, если папа так попробует. Teşekkür ederim. Thank you.